Atlántico y el mar Mediterráneo hay una tierra de mar y mucho sol, que desde antaño se viene practicando una asquerosa y sucia tradición. Un individuo vestido de payaso tortura y martiriza hasta la muerte un animal, y el graderío estalla de locura cuando el acero anuncia. A tortura, nin arte nin cultura. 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 A tortura. Nin arte nin cultura. Na Coruña, sen Touradas. A Coruña, sen Touradas. A Coruña, sen Touradas. A Coruña. Non pode ser, non pode ser, pagar con nosos cartos as touradas do PP. Non pode ser, non pode ser, pagar con nosos cartos as touradas do PP. Non pode ser, non pode ser, pagar con nosos cartos as touradas do PP. Pode ser, pagar con nosos cartos as corridas do PP. Non pode ser, non pode ser, pagar cos nosos cartos as corridas do PP. Non pode ser, non pode ser, pagar cos nosos cartos as Do Partido Popular. Imos torear ao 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 Non pode ser, pagar cos nosos cartos as touradas do PP. Non pode ser, non pode ser, pagar cos nosos cartos as corridas do PP. Non pode ser, non pode ser, pagar cos nosos cartos as corridas do PP. Non pode ser, non pode ser, pagar cos nosos cartos as corridas. Aquí, aquí, antitaurinos, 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 aquí, aquí, antitaurinos. Tauromaquia, abolición. A tortura, nin arte nin cultura. A tortura, nin arte nin cultura. A tortura, nin arte nin cultura. Hoxe para protestar con esta barbarie que non ten sentido ningún nos tempos que vivimos. Moitísimas gracias a todos. Hai hoxe moitos colectivos aquí secundando a nosa protesta e paso a leeros a continuación para non estendernos moito, que fai moitísimo sol. Gracias. Está connosco Mozos pola Abolición, Mesa de Participación Cidadá, Fronte Antitaurina, Compromiso por Galicia, Anima. Viva. Asociación de Veterinarios Abolicionistas de la Tauromaquia. Plataforma La Tortura no es Cultura. Galiza Nova. Adega. Asociación Matar por Matar Non. Asociación Vecinal Oza Gaiteira Os Castros. Asociación de Veciños Atochas Monte Alto a Torre. Mocidade Nacionalista Galega. Anova. Centro Cultural Social Gómez Gayoso. Futur Animal. Mapa Salta. Comités Abertos. Asamblea do 15M de Monte Alto. Esquerda Anticapitalista Galega. World Animal Day de México. Asociación Cometa. Asociación Aveiro. Xuventudes Socialistas de Galicia. Verde Gaia. Grupo Parlamentario Alternativa Galega de Esquerdas. Gato Pirata Comité Pro Animal a Mariña. Plataforma Sarria Libre de Touradas. Sete Cores. Eco. Rede Eco Xove. Igualdad Animal. Galavea Bravú. Plataforma Manos Rojas. Plataforma por una república en España sin maltrato animal. Yesga. FUD. Irmandade Druídica Galeica. Liga Estudiantil Galega. Isca. Mundo sin guerras y sin violencia. Protectora de animais Catocán. Mundo sin guerras sin violencia, xa dixen. Moitísimas gracias. Corrida de toros, qué irracional. Festejan la tortura de un pobre animal. Corrida de toros, qué irracional. Festejan la tortura de un pobre animal. Vendes muerte en una fiesta. ¡Torero! Llega el toro por el toro que no puede escapar. Banderillas se clavan en su cuerpo y.